Underbone Open final heat. Allah ka na ligid. Bang. Allah ka. Unas klang kaduas longlong barba. Padon sulinay. Yamat na ipit. Naligid si Pioki. Guys. Klang abarabar longlong barba. Padon sulinay mga idol. Underbone Open final heat. Double sa underbone bay. Grabe na lang. Gauna gyapon klang abarabar ikadua longlong barba from Team Speed Cycle mga idol. Pangatlo Padon sulinay. Dool kasi nila. Tira ni Longlong. Nakuha ni Longlong si Klang. Gauna na si Longlong Barba from Team Speed Cycle. Pangalawa, Klang Abrabar. Pangatlo, Padon sulinay mga idol. Underbone Open final heat here at 64th araw ng Wao mga idol. 64th araw ng Wao, Lanao del Sur. Grabe mga idol. Nag-una na gud sa Underbone Open si Longlong Barba. Si Longlong guys. Layo na kay si Longlong. Gasunod si Klang og si Padon sulinay. Banat lang. Grabe Longlong. Layo na kay si Longlong Barba from Team Speed Cycle mga idol. Team Speed Cycle is located at Libertad mga idol. Libertad. Misamis Oriental. Final hit sa Underbone la Pioki. Muntika na Pioki. Grabe. Layo kay Longlong guys. Layo kay Longlong Barbaw. Grabe Longlong. Gasunod Klang ikatulo. Padon sulinay. Tira ni Pioki bay. Layo ba ito nga double? Alalong. Grabe long. Golong. Kaduwag yapon si Klang abarabar. Katulo si Padon sulinay. Underbone Open final heat mga idol. Here at 64th araw ng Wao, Lanao del Sur mga lods. Abot ni Klang oh, grabe ang atong tuwa. Ikaw pa si Pioki mga idol, Grabe si Longlong oh. Layo kay Longlong guys. Allah, gidouble ni Longlong. Double ni Longlong tanan guys. Underbone Open final hit na raw. Layo kay biya Longlong oh.
Pumapayagpag, Longlong Barba. From Team Speed Cycle. Banat long. Kadua si Klang Klang Abar guys. Pangatlo si Badon Sulinay. Pang-apat si Pyoki. Gibiyaan ang kontra ni Longlong, gibiyaan. Gibiyaan ni Longlong ang kontra guys. Grabe ni. Checkered vlog, Longlong Barba from Team Speed Cycle located at Libertad, Misamis Oriental mga idol. Pangalawa, Klang Klang Abar. Pangatlo, Padon Sulinay. At pangapat si Pyoki mga idol. That's the Underbone Open final heat here at 64th araw ng Bao, Lanao del Sur mga idol.